Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 28 hari bulan 3, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Sarawak nyukung sereta nemu penguntung ari bejalai ke sistem pangkalan data besai padu ngagai rakyat. Taja pihak perintah menua ngasai ke pengawak ngelanjar ke dulu sistemnya, endur awak meri penerang kena mutar ke penangi ti dipansut ke Mensia Mayuh. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dekat ke sistemnya diterang ke Enggau Silik. Those who are in that category, they must be given the assistance. Tapi sik kan dari, tak, dari seluruh atau ada kebimbangan sikit. Gaunya Perintah Sarawak dekat bertemu dengan Opis Menteri Ekonomi dalam minggu baru kena nerang ke perkaranya enggau nenak agi. Ia maksud kejakunya lebuh ditanya pengarang berita senentang pengawak Sarawak ngelanjar ke dulu register padu. Ia madah Perintah Sarawak dekat nentu ke pengirawati rakyat pasal pengelikun data di medium cyber diputar ke dulu. Datuk Patinggi Abang Johari maksud kejaku tu pengudang nguluk pengerami Nuzul Al-Quran Renggat Sarawak di Masjid Al-Mutakin, Kota Samarahan. Inovasi Innovation ngau pemansang bakat MEITD nerima manah penerang ti dikeluar ke Menteri Pelajar Fadhlina Sidek bekal Basic Artificial Intelligence AI dekat dilanjar di sekolah dekat diajar di sekolah primary belabuh hari tahun 2027. Menteri MEITD Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah ke langgornya Siti atur kemana. Well, it is good if it is to be something constructive, but it's not easy to comment now because we don't know what is the content yet. We don't see the content of how the syllabus will be run. Ia madah ke isu pengelandian 3M, maca, nulis ngongira bak bala nembiak patut dikemerat serta diputar ke dulu sebenar perambu ke mana lagi diambil dudi hari lah. Kena 21 hari bulan 3 tu tadi, Fadhlina Bat Saud bertulis di Parlimen madah ke Basic AI dekat diajar ngagai nembiak sekolah primary belabuh tahun 2027. Datuk Seri Roland berjaku baan pengarang berita pengudah berjadi ke magazine Sintetis Sarawak di Kuching. Magazin tu dekat disadung ngagai sekolah palang pelajar ngau palang pemansiat di Sarawak. Tuju ia kena nempak pemansang saintifik ke mudah diakses mensia mayuh, kelebih bagi nembiak sekolah kena ngirik pengerindu bak pengawak sains, teknologi, engineering ngau matematik STEM. Penusah keditapi mensia mayuh di Limbang nukar silinder gas petroleum cecair LPG MyGas ngagai silinder merah Petros patut diperhatikan. Sapi Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Kana Negeri, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail dekat ke Serebana ari sidak ke diau di Utara Sarawaknya diputar ke Enggau Lengkas. Dan isu ini memang permulanya memang sangat hangatlah. Tapi disebabkan oleh wajibnya menukar, masih juga isu-isu timbul yang mana pembekal ataupun pengedar satu dia menghadapi masalah untuk mendapatkan bekalan tong. Dan yang kedua apabila pengguna-pengguna nak menukar, kadang-kadang banyak sangat birokrasinya. Jadi kita kena permudahkanlah perkara ini supaya tidak mendatangkan kesusahan kepada rakyat. Ia dirana pengarang berita pengguna pengawak nyerah ke Check Outreach Grant mengagai Masjid Ngau Surau Bak Sitak Dewan Kaunsil Negeri Bukit Kota di Limbang. Kompleks baru Upis Kereta Darat JPJ Pampang Sarikai ke Benong di Gagak Diatu dekat ngemudahkan operasi upisnya serta mensemayuh ke bisik pengawak diadu bak upisnya. Direktur Jeneral JPJ Datuk Ros Piagos Tahamada nakak ke diatu kompleksnya semak ke tembuk tang agi bisik sekedar utai ke dekat diadu ke mana agi sebedau upisnya dibuka endak lama agi. Secara asasnya projek ini telah hampir-hampir 100% siap. Walaupun pun kita dapati ada beberapa perkara yang kita perlu tambah baik sebelum kita menandatangani penerimaan projek ini secara sepenuhnya. Kontraktor diberi masa sebulan untuk menyiapkan beberapa perkara sebelum kita finalkan kita punya keputusan nanti insyaAllah. Kuya projek tu dikemendar bak tahun 2020 lalu patut tembuk dalam bulan 12 tahun Siti tu kemari. Taja pihak projeknya bisik lubah tembuk ke Tegal sekedar kebuah nyengkam pengekai COVID-19. Lebuh udah dibuka ila kompleks nya ulih ngelempungka penengkul mensia mayuh ke diatu ti suah bededat lebuh bisi pengawa diadu ba opis lama JPJ Serikai. Iya mansutka jaku tu udah ti ngabas ngagai kompleks nya di Serikai. Berbangunnya ngenang perkara bukai Dato' Rose Piagos madah ke e-testing driving test di Sarawak bepanggai ngau sekali ke Driving Institute sedia ngena sistem barunya ke dekat di pejalai belabuh hari bulan 4 tu. Naka kediatu 3 hari 6 kompeni pemekal udah mujur berproses pembuktian konsep lalu 3 lagi dekat tembu endak lama lagi. Hari TBC 6 kompeni pemekalnya Driving Institute ulih milih nitih ke penyamai sidak berjalan ke sistemnya. Seberatu Menteri Pengangkut Anthony Loke madah ke hari TBC e-testing calon ulih test driba tajapan nadai pegawai JPJ dalam perengka pengangkut. Cara tu ulih ngangkat ke integriti ba proses penilaian calon kelimpah ngemudah ke pengawak mata aktiviti testing cara elektronik nyengkaum proses audit. Upis Kastam Diraja Malaysia JKDM Sarawak mujur muntan ke pengawak nguji mai tamat dadah ke berat 24.4 kg ngagai Kuching kena 22 hari bulan 3 tu tadi. Direktor Kastam Sarawak Norizan Yahya madah ke dadah bangsa metafetaminnya di Pelabak Berega RM872,000. Bab penerang berita yang madah ke dadahnya dibungkus ngena plastik lalu dipasuk ke dalam dua bungkusan pemakai jelu. Udahnya dikirim ngena kurier lalu datai bapa Dambilon antarabangsa Kuching kena 18 hari bulan 3. Berpelasar ke delivery note, bungkusannya datai ari Shah Alam Selangor dituju ngagai siku induk ke dia by address apartment di Taman Setapuk, Kuching. Seraban pemesai ari Pampan Narkotik JKDM Sarawak matau serta berarti ke bungkus kuriernya ti dianjung kompeni kurier. Penerima tajak pihak ngan nerima bungkusnya bandur adres ke ditulis tang minta ngambil barangnya ba kaunter kompeni kuriernya. Pengawal nengkilun serta belalai ngeluluk ke diri ba pengelama 4 hari ba kaunter kompeni kurier di Pejalai tang nadai siku orang datang ngambil bungkusan tu. Bungkusannya lalu dirampas Pampang Narkotik JKDM Sarawak kena 22 hari bulan 3 tu tadi. Kes dipansik baru Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Di Bintulu, siku lelaki rugi RM120,000 udah dikena tipu gawak nyambil ba online. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Atta bab penerang berita madah, lelaki ke berumur 30-an tiga awak company bisa nerima sitik pesan ba aplikasi Instagram hari orang ti endak dikelala dalam pun bulan 3 tu. Orang ba Instagramnya bisa ngasuh ia berjalan ke pengawak nyambil nyadi salesman ba sitik link ke diberi ngagaya. Ia dipinta meli barang cara mayuh lalu untung ari hasilnya dekat dibayar terus ngagaya. Berindi harinya lelaki tu tadi lalu masuk ke 9 kali transaksi duit berenggat-renggat ngagai 6 miti akaun ti endak sama ke bulih RM120,000. Ia nemu diri ditipu lebuh semua utai udah dibeli tang ia nada nerima sebarang untung bakal ti disemaya. Ia megak diasuh berbayar baru. Report polis digagak ensana. Dua menyanak bakal lebuh seduai nguji ngetan ke biak hari kena runtun perumpak semak gereja Saint Joseph di Miri kemari. Kepala Polis Pelilih Menua Miri ACP Alexander Nangacabu bab penerang berita madah ke induk kebumur 47 tahunnya bakal bak keniang iduang ngau jari lalu anak lelaki ya telih bak kuyuk. Bab penuh satu siku lelaki datang semak lebus dua yang benong nuju ngagai parking kereta batisi jalai. Suspek kena motosikal bisik ngayan ke lungga lalu minta induknya nyerah ke biak ya. Tengujung ke seduai lalu bertarik-tarik biak ngau suspek tingujung ke seduai menyanak bakal. Polis Miri urap jalai ke op kesan kena ngigat suspek lalu kes dipansik di ke Seksyen 394 Penal Code. Bintulu FM bergulai ngau orang ti bempu stesen minyak Petronas dibagi menua Bintulu ke mega pangan strategik udah nulung 35 asnaf hari program Semarak Kasih di Masjid Al-Mutakin Sungai Pelan Bintulu. Program tu ia kedua kali udah diatur nintiang bulan Ramadan. Ismahani Ismail kemenggak pengari orang ti bempu stesen minyak Petronas bagi menua Bintulu madah ke pemberi tidak beri maya program tu dikarap oleh meri pengaga serta penguntung agar penerima. Dengan sumbangan berupa bakul makanan dan keperluan, sumbangan yang diagih tu diharap sebab sedikit dapat menolong dalam meringankan beban dan juga menceriakan suasana di hari raya lah. 7 stesen minyak Petronas di Bintulu masuk ba program tu. Kelimpah meri bakul barang pemakai bisi diatur megap pengawak gutur ruyung bak laman Masjid Al-Mutakin. Kompeni-kompeni korporat atau ke pihak luar dipinta bekerjasama dengan agensi perintah berjalan ke program tanggung pengawal ramah korporat kelimpah ngiga untung ari dagang ti dipejalai ke. Regional Manager KM Mobil Sendirian Berhad, Ken Tan, madah ke sidak udah suah bekerjasama dengan Opis Perintah, nyengkaum RTM Miri berjalan ke program-program keraban bangsa. Ku ia tajapan bedagangnya batang perkara ti dikemerat tam pengelantar raban bangsa megap patut diperhati ke kelebih lagi baraban ti berguna ke tulung serta endak bidik lansia. Ia percaya ke aktiviti ti bakal tu ulih ngada keraban bangsa ti siru. Ken berjaku munyinya maya pengerami buka puasa di Miri ti diguluk pengurus RTM Miri, Saiful Arini serta pengerja pengawal RTM Miri ngau KM Mobil Sendirian Berhad. Kompeni itu Siti Ari Pangan Strategi RTM Miri lebih ngatur aktiviti raban bangsa. Adakah anda pemain sape yang kami cari? Suara seperti P. Ramlee dan Saloma. Kanak-kanak yang berbakat dalam bidang nyanyian. Dan buskers yang kami cari. RTM Sarawak akan mengadakan uji bakat di lokasi-lokasi seperti berikut. RTM Limbang dan Bintang Megabel Miri pada 23 dan 24 Mac 2024. RTM Sibu The Spring Bintulu dan RTM Sri Aman 30 dan 31 Mac 2024. Masa uji bakat pukul 10 pagi hingga 4 petang. Jangan lupa bawa salinan kad pengenalan, gambar berukuran pasport dan borang penyertaan. Jumpa anda di sana. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat merdeka. Jadi ngotok ku Bumawin madah ke diri. Mumpuk dulu.